Ngasisu mahawsagum sana leibak story collection na mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama puduna laksari. Wari asigi mamingna Apokpi Mamagi Miyot Mineida Erik. Wari asibu ibirakpina Pepe Thokchom. Hauzik mayamgi maphamda wari asi khudol tamzari mayam punna taminarasi. Adungai mamangai matamni apikpa khun macha amada chahi 13 hairakpada ngairibi leisabi macha Erik kaubi amagi warini. Erik masak matau yamna phazai sak chuda natte lamchat chhajat pumbasu yamna phazai. Asuk ningthina awat palaitana phazaribi mahak asi karigidamak apokpi mama laibina tathina tauriba. Karigidamak laibina poksaba macha ahumgi marakta achan mirai nairiba. Mahaki kari maram laibagino yengsi asum wari sigi makha taba saruk singda. Laibi hakam gado wawa chalaga saksangda changlaktuna Erikta asumna hanglai. Chak loirabro? Erik yamna tapna khumjari. Loire ima. Phari. Chak to thidoklam. Aina naw sing kaurage. Asi haiduna laibi du thoki. Laibi thoki baga Erik to machinda tapna asumna sonjai. Ima, nangsibu aigi apokpi imani ko. Ngai haki matungni laibi thoibi amadi boinaw ka punna changlai. Erik makhoigi chaktu thiduna pirami. Laibi lairibi Erik ta hanna yengda thoibi amadi boinawda asumna hairi. Ima chaksi yamna lame. Lao charasi. Thoibina. Hoi ma. Asi haina duna makhoi ahumdo chaktu punna chaminai. Adubu Erik ti yaudi. Mahak tinakanda tumin leptuna makhoina chari badu yengli. Mataudo laibina uraduna saurapna. Hey! Namito do maini yengwa na nangonda kanana haige. Chari ba chakasya. Nangna dumni yengwa da misaw galoina changba tari. Thokra salo. Hinjang du khara haplamaga. Horen chaba loibaga changlao. Erik mamagi mawongdo yamna nungai jadi. Adabu kari so hairuba tauda lairibi hinjang khara do haplami. Laibina. Loina hapuoni. Kanage mu khaki ge haibano. Erik mamagi wahaiduda mamada phat yenglai. Adabu koina yengdi. Hinjang do sat haplamduna mapanda thorakli. Mangon dari duda makhongdu yandaraga phamlaga wakhalda yamna nungaitana. Ima, aise nangna pokchabana chana tabro. Karigino ima, nangna ibo asuk yamna mirairi basibo. Aina ima nangi naphamda kari taukibagi. Ima na ibo asuk yamna tathibiriba. Aisu nangi minuksi pame. Ima, nangi nakada aisu sin chomduna imagi tapakta nauthi saduna sananinge ima. Aibu imagi minungsi marik amato oirisu khikpiyo ima. Asigamba numit masing kayani Erik na thingnaduna lakiba. Nongmata Erik mabuk thanna chaba phangde. Mama amadi manaw singna charambagi lemlamba arimba kharadu chaba na magi loire. Atopa ahenba chaba phangde. Mashida mana wa ama hairurabasu apokpi mama laibina mabu yamna tamthina adumak phubi. Adugi mathakta imongi thaba pumbasu Erik ta loina tawhalami. Erik po laibina minai amadagi tadana sizinai. Yamna thina otnai ba tawbirami. Adubu Erik madi mama da nongmata warauba thamde. Mamagi minungshida ngaiduna lakli. Laibi macha aniduga chak ising du loina chathoklaga phamungda kakhatuna tumkhre. Erik tapna changlai. Adubu ngasidi pokham singduda chak maru ama phawba paklamdre. Erik mabuk ningdu yamna nungshirei. Saksu yamna lamli. Ayukta susabo phangkhidi. Mahak kapna chairiba singdu loishilli. Loishinbadu loiraduna pathaba changlai. Mayamduna phamung mathaktuda nungaina tumli. Aduga mahakna apaba phi macha ama thaduna machi amada tapna hiptharei. Asumna numit asima su haukhre. Nongma nini haujinkre. Laibido Erik pukauri. Hey, shinam nambi! Karai de leinang! Yamna thuna lao! Erik mama na mahak pukawaduda taha mamagi manakta lakjari. Ima, kay haige. Turel dagi ising sok lusok, ay iruzage.
Hoi ma. Asi haiduna Erik sanabun ama paiduna yumdagi thoglaklammi. Mahak thoglakpa ubada Erik ta ngaujaba mahak po hanana thoglakpa ngaituna leiramba khungi pakhang machasingdo asumna wari sanai. Thogli. Phatchi he Erik se. Asina aigi magi mamogu oiradi. Wa hairishini. Aduni. Manaka aigi na piyuradi. Aise. Ina kairaga yamna khundau mali. Haidi thabak subada phana warasu magi masakse hek yengbada wabadu phakidau mali. Waba khangdaba kaido. Waba khangdradi thabak dum suredana. Adu oiradi sel pairamdaba aisu silga yamna paikhalani. Aidi mase yam nungsi. Ado mase magi mamaduna yamna watpi kaina haine. Nangi wado aisu jingnaribani ni. Kuirabani aina jingnarisi. Sapchabi ama khangdabasida tumina leishinbani. Ai. Erik sidi aikoina wathi suringai aikoidagi hendokhrene. Asumna pakhang singdo Erik na chatkiba maikai aduba yengduna wari kaya ama sthana hawi. Erik su turel yauraduna isingdo soktuna kari. Mahak na karakpada khungi maunaha ama thingnaduna Erik da asumna hairaklammi. Nang thoglakpada nyamna chari. Aisune nangga amuktang thengnarabadi haina khalibani. Sese. Se masi lawsilo. Lona nangna mafam khangna thamo aduga nangna chaklamla abakanda chaw. Aisu namagi mawongdu khangi. Aikoina wangang luba yadabagi tawbani. Asi hairamduna maungna hadu chatkri. Erik sumayum tamna lakli. Adubu Erik na mayum yaurakpa matamdadi mama laibidu makhwangdu mettuna mahakbu halakpa sauna ngaituna leirami. Madu ubada Erik mahakti pakhatkri. Kina tapna changshilai. Haibaga tawbaga laibi sauna. Isingdu khaksokpada adum kuina matam lauriba karigino. Ahumlak marirak puchatpa yarani. Law. Isingdu prapurao. Ai thenglabane. Nangna isi thenghandorabane. Erik mamagi mataududa kina taha changsilaknaba hotnajai. Adubu laibak thibani. Makhongdu khongpham chahawdra mali. Sanabundu magapulak upsinduna toshinkri. Isingdusu loini hek haidokli. Laibi mataudu uraga machabu hogatpibagi mahutta changsilaktuna sauna Erik pufuba oina hawri. Nang khangabra nang thabak amakhak tawbada adum yamna cheksindaba. Asuk thenglaba kanchida ising ase amuk haidoklibane ba. Nang sibu aibu karaidagi kamdona pokhibano. Nang ama poklabadagi laibi aigi punchi ase loiraba. Nang di olaki gaidani. Nang se umangolgi sarukne. Erik kaptuna. Ima, aibu pubigano. Ainaye ima, ainaye, aibu pubigano. Ish, kaya da hairiba mata na yengoni masya. Hey, nangi na tato, laibi aingonda chanaroy ni hey. Mashi, ayam na pindi na, pujin gada hey, kangbrado. Karino tara isina, siyem nin hey. Hay, nang di siyem si karay da kipura iba. Migi da giga hurala ira hay mi. Nang buhuran baga so hairabra niya. Ay di loy na. Hey huran bi, siyem si kanakino hayo. Hayo niya, siyem si karay da gino. Asi haiduna laibi, machabu tamthi na purai. Erik kaptuna. Ima, ay huran bi na tiye. Ay ni siyem si uralag ba na tiye ima. Erik mama laibi da siyem do pirakibagi wari do leirami. Laibi wari do taraga hena sauna. Masagi sumangdi shikni haidi khangdraga. Aigi imung amuk panara ibaninya. Minung siga yamna laibagi mawng ba. Sakta aduga. Hay, nang amasuri. Mina pot piraklaga. Iyum sidi hekta pusila ibani ba. Mathung maram sukhangdana. Sese, nakok si pali ba si kari taw na ba na? Ay bunya, wayam nangangan gano. Chalo, amuk kaising do thuna suklao. Ay si thengla ba. Asum na lairingay tanja aduda. Erikki manaung do baboy nawado konthongdagi changlai. Mache na laimaida phamlaga kaklibada ubada boinaw pakhana changsilaktuna. Iche, kaidorage? Ima, iche na kapliba si karigino. Ising si suloy na hidokla mali. Iche, ima na mo purira. Ima, kaigino iche da purise. Laibi machano pabo jairei. Hay, tumilayo nang masu. Mashi angang nang nakhangmanate. Asi, mana daw si tat Khanglabra, magi tat aside ichana pangdaw haiba natte. Changwa chalo imungda. Ima,
Nang khra di hen mali. Kay gino, ichi da imana sumay na dum tawar siya. Hey, chung mo di kok chung mo. Ay bu niya, wayam nangang hingano. Chung khra salo. Thoi ba handak di mamagi mataududa kari so haijaba ngamjada tuminna haugattuna mache Erik po amuktang yenglamduna imungda changkhre. Tasingna boinaw amadi thoibi makhoi anida yamna angangni. Chahi tara sudriba ngaktani aduna mamagi mataudo khanglabasu angang makhoina mamagi mayokda karamna lepluba ngamgani. Asumna numit asimasu haukhre. Mathangi numitni Erik no ngali ngali tawrakpa matamduda haugattuna imunggi thabak-singdu loisinaba hotnai. Adubu mama laibi boinaw amadi thoibi makhoi ahumdi yamna nungaina tomli. Erik thabak-singdu sachat loisilli. Loiraba matung ising kondo paiduna turel tamna laktuna mamana haugalak iruzanaba ising amuk soktuna thamlammi. Laibi so haugalakli. Hek haugalakpaga. Chalo! Ngalingai sidanya umangdagi sing khara thiruso. Haujik ayugi chak thongnaba sing amata leitabani. Hoi ma. Asi haiduna umang tamna chatkre. Pung kharagi matungni Erikto sing mapun ama makokta thongatuna mayumda halaklami. Aduk wana machana halaibadu uraga laibi minungsi machet amata poktabagum amuk haidai. Hey, chalo! Chak to thuna loisilo. Aduga sida aina puthokduna thamliba phising ase amuk turelda puduna loina sugadabani. Ngasigi numita kangnabasu. Asumna numit kayani masing thingamdana haukhre. Haujikti Eriksu chahi kunga taruk hairi. Mabu macha mamau oijage haiduna makhoigi khundudagi hendoktuna atopa khundagi phauba haiba laknarami. Adubu laibi machabu luhungbagi wakhal leite. Lakliba mi singdubu mahakna asumna sauna thina ngangsaktuna dankhi. Chatpikro mafam asidagi yamna thuna. Ainya masige ngangsi luhungbibaga ngamoi. Madi yumsigi thabak sunaba thamba minai ne minai. Minai amabu aina karamna hekta luhungbigani. Ai minai ga luhungbiba ngamloi. Ai icha semgadaba yamna watli. Aduna aribada minai shida selga thadadingde. Mayam chatpikro yaradi lengbikro. Adom adongi icha singdugi atopa afaba nupi ama oina thibiyu. Aigi minai nupi siga wakhal thadokpiro. Masida oiri Erik magi thamoi khwaidagi sokpa asiso. Apokpi mama mahakna tattana mahakpu minai haiba wahaina miyamangda sak takpa asina. Adubu karibudi hairuni lona kapchaba nattana. Ngasisu Erik waraba soktharaba hakchang aduga loinana lambigi matai oirapna makhutta khaw macha ama paiduna chatli. Urai asum chatlambadagi mahaki mamang oirapna mau naha amana macha nupidubu nungsina kappadu themlibadu madu ubada Erik wakalda asumna khanjai. Ima, ai sibo imana nungsiba mapok asigi ngamlaroidra. Ima, nangna aiba nungsiba poktrabasu aidi ima nang bayamna nungsiye. Adumna mahakna chatlingai kanagumba amana mahak putungdagi kauri. Amukta ngaiko. Erik chatlambadu chapleplaga tung onthokduna shat yenglai. Masak mataw yamna phajaba yengbada chung final charaba nupa ama Erikta yengduna leplaga leirami. Erik atapa khonjelda. Kana kari haige. Nupa do parini. Erik na leiriba khundugi awang thangbada leiba thangnaba khundagini. Pari nupa oibagi lumlum lawba phajaraba khonjelda. Aise marup amagi yum thijarakpani. Ado somda khangbra haina. Yani haibiyo. Aina khangba oirabadi adum takjagi. Mamingda thauba kaubani. Atopada aisu khangdri. Mibudi kujukulai oina tawbani. Wangbadi aiga haipit adum manabani. Mamaga maga khakta leibani. Khange ibong thauba oire. Aikhoidagi yum ahum khak chatlaga leire. Yani aiga punna adum chakhrasi. Ay yumdu takjaramlage. Asi haina duna makhoi anido asum wari saduna lakminai. Asum lakpana Erik na thaubagi yumdabu takpiduna parisu thauba hoida changhauri amadi Erik sumayum tamna lakle. Asum na numit asidagi hauduna Erik amadi pari makhoi anido yamna toina thengnaduna unarami. Animaklona magi thamoi kachinda phaurakliba nungsibagi ihuldo kanasu khanghanda cheksina thamlami. Haidok nadi Erik manasu nongma nongmagi pariba yamna nungsiba phauraklammi.
Pari mahaknasu Irikki icham chamjaba mataududa yamna nungsijarami. Aduna nongmadi Pari magi thauna pumbadu khomjinduna Irikki mafamda asumna hairakli. Irik, ai ngasidi nafamda aigi thamoigi oiba wamata haige. Thamoigi kachin asida asum lochinduna thamba ai ngamlaktre. Irik hairakadoriba wado mahakso angang machamakti nattabanina wakhal tai. Aduna mahaki mamai mamitto ikaibana haigatpa phawba ngamdre. Yamna atapa khonjelda. Hayo ibong Pari. Irik, ai nangbu thamoi singna nungsi. Punchi chupa nangbu aina sinajabagi ayabada pibiyo. Irik hairakliba Parigi wadu taraga thamoi yauna penba dudi oijai. Adubu mamagi mawung matauduna pangal thokpa ngamdre. Machindu makhaduna menchinduna mafamdu maktada makho thokna kablakli. Pari Irikki mataududa mahakna kari asoiba taukrabano khanduna pakhatna asumna hangjari. Irik, karigino nangna adumna kabliba. Aigi wado nangi nafamda yamna thamoi sokpa oirabadi ai lali. Nang adumna kapkano ai yengba ngamdi. Irik aduma kaptuna lay. Adubu kona thangdadi mamagi mawung matau pumba Parigi mafamda loina liraklami. Masi mayam asina ibong ai nafamda ichulasina nuksi haina pangdokpa ngamdre ibong. Pari lirakliba wariduga Irikki matauduga mahak Irikpo asum nungsibi hengalai. Mahak Irikki makhut adubu chetna paisinduna chingduna Irikki mayum tamna purai. Laibisu imungdagi thoklakpada makhoina lakliba mawungdu uri. Laibi mathabakadu yaiduna. Karino sidia? Imai pema. Kari matauno yam ngame haimi. Makhoi asum changlakpana laibi ki mangda leplari. Irikti masadu kibana Pari ki tung oirapna changsinduna lepi. Laibi Pari ka hana yengba natte. Irikta onchinduna. Hai, taungambi, minai nupi. Lau sida lau haibane. Irikki na mamagi manakta changshilli. Khanghauda laibi Irikki mamaida khupakna thakiba. Pari khonjel hauna. Ima! Laibi sauna. Hai oktabi! Nupasi kanano? Karigina yomashida pushila iba. Nupasi kanano hayo? Ima! Ai maga nungsinabani. Ai nalaklibase. Mabu imagi mafamdagi nijagena lakbani. Kari iba hujikido. Minai siniba laklibani haiba. Hai, ibungo. Yengbada nasakna tawsu yamna phajana ui. Adu ibungo bo mashigi minai nupi se natrabadi nupiga amatta phangdrabaro. Ima, nangse Irikpu hek pokliba mamara. Ai chingnaba poi. Imana uliba thawong asi uraga Irikse. Imana poklamgadaba mande. Karamna apokpa mamana apokpi machada asumna tawba ngamgani. Ibungo sibu thabaka amata lehaudabro. Haidi migi imungi warida asuk thawai yawriba sibo. Laitraganane. Ai ama shinbira uro. Ima, wari se phajana sanase. Akaiba wadi hainagumsi. Ibungo sakhenba. Yaradi lengbikro. Yum masidagi thokpikhiba yani. Somda leire thonggan. Khanglam loidra haina takjabani. Aduna nangna ngasai haikibadu kari. Minai sini balakpani haiba natro. Ado aina haptre. Nangna niriba posakto ai piba ngamloi. Aduna yamna thuna chatpikro. Amuk khana minai asiga sunabigan. Yum masida amuk khana lakpigan. Ngasi laibasina ahanba amadi aroiba su ehanbiyo. Yai. Nangse angakpasingi manungda amani. Ai ngasigidi chatkini. Imana tandrabaso. Adubu ai amuk Irikpu lawba lakini. Mathang aina lakpadadi mabusu aina masani yadrabasu namdana pugani. Aduga imagi wasu aina taroi. Ngasi aina mabu thamlambadi. Mane imabu nungshibase mashinani. Imana minaini oktabini khaliba nachashinadi. Imanangbu yamna nungshine. Tungdani ngamdaba lakkanina. Asumna matamdi asum hauki. Numit asigi nungdangi matamni. Thoibi amadi boina makhoi anidi yamna nungaina tumkhri. Adubu laibidi masadu tumba yadri. Hiplambadagi phuk haugalai. Aduga tasanduna tumini hiplibi Irikta asumna hairi. Hai, ai tumba yadre. Khongsi ingbana. Adune ising asabado khara salamu. Khongse amukta hamdoke. Aduga tumba yabre yenge.
Erik masadu wabanasu loirabani, tumningbanasu yadre, adubu, mamabu kibana, tapna hogatuna, mamana haibadu taunaba chatkri. Laibi, Erik na chatkibadu yenglaga. Kangnidana, nawadu yamna pambagi ngasidi, laibi aina kaidawi haibadu yengmana. Asumna, mikop kharagi matongni. Erikto, isingdo saraduna, mamabu kauraklami. Laibi so hogatuna lagli. Erik isingdo mamada piraktuna, nakanda khasik leishinduna leplagalay. Adumna mahakna leiringai, laibi, asaba, prok sauba maithagtagi thangdarakpada ngairibe isingdo, Erikki masada, juro launa loina haijilaklami. Erik masadu sabana khangba ngamdraduna, kanna lauraklami. Adubu laibidi, machana adukwana chaina khanglibado, nachungdana hairi. Lauganu, ai hingshida mi tumba kainabani, tumina leyo. Erik mamagi mataudo, akiba pokladuna, pauriba chaina khuding, machindu menchinduna, ahinga duma yamna wana leli. Nongale, laibido, Erik pupoduna, kungilaying sangtamna laktuna, masadu yang halami. Pau asi pari sutaraduna, laying sangduda lakli. Pari na lakpada, laibi na nganglibado tari. Khangde, aigi haibunea, asi, yana ba adum yengo. Nakpam layni hairabaso, adum layjasani. Ay hairibe hidak mayamdo, laybagi selga layti. Hidak to yaudridi, yeng bangam loy hairagana, asumayna dum layjasanu. Ay yumda dum bukige. Erik mamagi wahaydo tabada, thamoydo aduki matik sokle. Pari laibi ki wadu tabada, sauna changsilaktuna, laibi bu khangin inthoi, aduga sauna hairi. Ma, yari yumdahan biro. Magide ay layri, ay nangamna mabu yengani. Asi haiduna, anala yengliba nupaduga oina, wari sanakri. Laibi mataududa, mathamoydo prok chakna, dominna, anaba chaina khanglibi irikta yengi, wakaldasu. Ainadi, masa pumbadak pamlayalaga, nupasina pamdana bashil. Aduga karino tauribasina. Nupasidi hina dum masigi minay nupisida, thawai hakchang yauna lukhrenia. Somdasu, anala yengliba nupiduna, parida. Hainariba wase, aday natida. Nupi machase, khara phibam se luri. Aikhoige sidadi, mabu ngaihake oina phanaba, kai na tawba natana oithoklaroi. Mabu phanaba yenge hairabadi, atopa achoba layeng sang amada puba mathau tai haijabani. Phari dudi. Sida tawba yaba singda tawbiru. Adu loibaga, ay mahakpo aigi khundamna puduna jajjarage. Aigi khundudadi, layeng sang yamna chawnale. Aikhoige laibak asidadi, layeng sang du maming lairibani. Maphamduda mabu yenglage. Asum tauna, pari na tawduna, irikpo makhoigi khungi ana layeng sang du tamna puduna laglami. Laibi mathamoydu prok chaktuna, makhut khudum tasinduna yengduna lehawi. Asumna, matam kharagi matungdadi, Erikki anaba pumbasu, pari na ningthina layeng badagi loina phakirami. Amadi, pari na mahakpo, mayumda pusinduna, mama mapa anida, Erikki wari pumba liduna, khanghalami. Makhoi singsu wari do tabada, Erikpo yamna nungsiba poklami. Aduna, laibi ki manakta chattuna, mamau oijarage haiduna hairami. Laibi su sauna Erikpo inthorei, makhoi na thokpa tawro haina hairi. Matam kharagi matungdadi, pari ki mapa mama anina, Erik amadi pari makhoi anibo yamna chawna luhongbirami. Asumna tha khara haujinkri. Haujikti Erik su tha leple, mamai mamit pangba matam yaurakle. Adubu nongmadi itha thajadana, laibido, Erik amadi pari ki mayumda laktuna, asumna hairi. Imagi Erik, nang imabo amukta ngakpiyo. Ima ichagi maphamda yamna lankri. Ima haujiktada, ichana lapthokraba matamda. Ichagi gun pumba, ima khanglei. Wafam se tabada, Erikti masado haraubagi ngamkhai laikhidre. Matam kuinadagi mahakna mangjaraklaba manglandu thungjari. Mamagi asingba minungsidu phangle khanduna. Adubu paridu, laibigi mataudu yamna chingdarami. Wadi amata hairudi. Asumna numit asidagi laibidu, Erikki tha suramdagi mating oina bahaiduna, makhoigi yumda lairami. Lairabasu, pari na lona yumduda lairiba thabak sunaba miyoi singduda, yamna cheksina sinana bahairami. Madugidamak, tonganba sel khara supirami. Numit kharani di laibidu, Erikpo yamna nungsiba sarami. Erikti mamagi mataududa, wakhaldo pangnungda nungaijay.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯇꯧꯅꯔꯛꯄꯒ ꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯗꯨ ꯆꯠꯂꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯃ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯅꯦ." ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯒꯦꯗ, ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯁꯅꯤ, ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯔꯣꯏꯗ." "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯆꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ." "ꯃꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗ ꯃꯗꯨ." ꯄꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯒ, "ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯤ ꯍꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒꯤꯔꯣ?" ꯏꯔꯤꯛꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ?" ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ, "ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ..." "ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯌꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯞꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯏꯔꯤꯛꯄꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯤꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ? ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ." ꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯔꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯍꯣꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯤ?" ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗꯣ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯅꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯤ, ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯀꯦꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ, "ꯏꯅꯦ, ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯝꯕꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯝꯕ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯈꯝꯕꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯆꯥꯗ ꯋꯥꯍꯪꯗꯣ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ." "ꯍꯩ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ." "ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥ." ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ." ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡ ꯈꯝꯕ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡ
Nangi nachagi mama oigadorabane. Aigi fibamse ibungna amukta khangbiyo. Ima, ai asi kanano khangde. Magi se migo nabo mali. Ai janglagi. Sigumana pingangi jagat-jagatche. Ai yam hainade. Asi haiduna khambadu changki. Khambana changkhrabada. Khambagi mamana laibi bu yumdudagi laktani inthoklaga tanthoraklami. Laibi wakhaldu yamna wana masadu tarang amada mayum tamna lakpani. Adubu mahakna lakpa matamdadi mapa Tomaldo mahakpu yamna sauna ngaiduna leirami. Tomal laibi lakpa ubada sauna hairi. Hoi, oktabi, lamjat naidabi. Aigi ichat pumba nangna ngashidi lekhata halaba. Nangbu aini ichasakni yoglubagi mahi ngasida ai phanglene. Ima yishang buktuna ai ba hojik miyamangda karamna thoku haibano. Baba, kaurakano. Ai ngasidagi nangi napanatri. Nangbo aini icasakni yoglubase. Aigi khwaidigi asoiba moiramni. Chakra chalo. Yumsida nahak amuk hana halakano. Asumna laibi Tomal amadi memcha aninasu yumdudagi tanthorakle. Mahakpu changsapam kanamatana pibidabana. Mahaki lairabi asonbi mabuktuna thamlamba yumduda laktuna leirari. Matam kharagi matong mahaki ahanba macha irikpo mahakna yamna wana phangjaki. Khungi miyam aduna mahakpo leisa na angangpo ihaiduna inthoktuna su thambirami. Adumna mahakna wana leiringai inawga thengdarami. Inaw pukjel yamna chawba nupa amani. Mahakna laibigi awabadu urabada laibibu thamoi sengna nungsiba phauki. Laibigi maphamda kayarak hanna haijabadagi kona thangdadi laibina su yaraktuna makhoi ani yamna pikna luhongduna leiki. Adubu thoibi amadi boina makhoi ani phangba chahi phadana inawdu laibak thiba thodok amadagi leikidi. Masidagi amuk khullaikai miyamduna laibida asumna hainabiki. Aikhoidi nahana haikidro masi thokani haidana. Masi afaba nupi nate. Laisa na macha popo nupi nabu kayam phadorigi. Yengu mana maram oiduna haujikti mabuk mapau phakraba inawdu leikidredana. Mapunchidu arimbada loshinkredana. Asiguma wahai kayasina laibi khunduda koina leiba ngamlaktre. Aduna atopa khun amada honglakle. Adubu laibi magi wakhaldadi nongmagi mahaki punchida oirakliba thokliba khuding karisu khangzadribi iriknani haina khalai. Irikna mahaki punchida laklamdrabadi ngasi thoklibasi amada thoklamloi haina khalai. Masidagi mahakna irik putathi tawaina tawba haurakhi. Irikpu mahakna nungaiba karino khanghaloi maramdi mahaki nungaiba pumba mahakna munmani khanduna yamna thina tawrakhi. Waridu liba loirakpada irik mamada yengduna hauna kapli. Ningthaudusu wari singdu taraga asumna hairi. Laibi, nangi punchida oirakhiba thokhiba khuding nangi nachanupi asina thokanbani haina khalibado yamna lale. Nahak ngasidagi nangna nachagi mafamda tawkhiba singdugi oina chahi taruk kaisum sangda chairak oina leiba tare. Asumna numit asidagi laibi kaisum sangda thamkhirami. Matamnadi asum chatke chahi taruk su haukre. Laibi su kaisum sangdagi magi matam loiraduna thoglakle. Laibi haujikti mahakna macha irikta tawkhiba singdu pumnamak lale khangjarei. Aduna ihan hana mahak macha nupi irikki manakta laktuna lale haina haijarami. Irik handaksu mamabu adumak ngakpirami. Adubu paridi jingnaba kokte. Aduna laibi bu yamna cheksina senarami. Asumna tha khara haujinkre. Laibi sumayumda handuna machanupa boinaw amadi thoibiga punna leirami. Adubu nongmadi itha thazadana khambadu chahi kayagi matungda laibi bu thiduna laibi gi manakta laktuna hairaklami. Laibi, nahak aibu amukta ngakpiyo. Nangi nafamda langjakiba ira kayaduna ngashidi aigi imitta icha haibadu uba phangtre. Adugi sumathakta aina tawraba khudingmak ai maithiri. Ngasidi ai maithiraba misak ama oiri. Ngakpiba. Aina nangbu ngakpiba. Matamduda aina nafamda kayarak hana haijakiba. Nangna tabikibra. Kana amana nangbu ngakpirabaso. Aidu nangbu ngakpiba ngamloi. Laibi, nang adum na haigano. Si, aiba mukta ngakpiyo. Aduga aigi ichado ngasisu. Tanja aduda irikto
Pariga mamagi manakta lakpada taunariba adu uraduna mamabu kaurei. Ima, ibema, ichala idana, lao lao, changlo. Ada karigi leptuna lairibano. Isuga iyaga su yaura idana. Parina, hoima, asi haiduna makoi singdu changlei. Khamba irik pu khamlei. Laibi, mahakse aigi icha. Nangi na chadi, matamduda sikri. Madi aigi ichani, aikaki ichani. Ima, mahakse aigi babara. Mani, ma aigi babani. Baba, ngasidi aigi baba masakhamli. Baba, aiba mukta nukshibiyu. Baba, nahakna na chabu nukshiba ngamdrabasu. Aidi ima baba gi minukshidu pame. Nakoi gi minukshi adutani. Aina ngaituna lakpasu. Bagi bema. Asumna numit asitagi iri mama mapa anigi minungsidu mapung phana phangjaki. Adubu, laibina khambabudi ngakpiba ngamkhide. Laliba asi kanano. Nang aikhoina tawjakiba adugidamak karigi atopa kanamada awaba piba. Mashira inkhalakpa pakhang leisa oiringai punchida nungsinabada ahenba mari thamganu haiba. Laibigi punchida khwaidagi mateng darkar oiba mahakpo achumba lambida pubigadaba matamda machanate inthokiba tomal amadi memcha anigi mara leitabra lei makhoigi sumara lei apokpa macha oirabadi ijat ni hena lumgadra icha ni hena lumgadra hangli wahangsi makhoi khaktara natti laibi amadi khambagisu asoiba lei khamba mahaksu magi thaudangdagi mai leiduna chenki khamba magi mama mapanasu machabu lale haina wahai amata haikidi pumna maksing asina laibigi punchida ahongbadu oirai maral pumba karisu khangjatribi irikta taki hayo mashida irikki maralbu leibra nang aina wakhal khandadana tawkiba kayaduna tung oirakpada phanglakpaduda taishinba haunabra haunade aduna mayam pumnamak soiba asoiba haibadu yaudringai thokdringaida isa isagi punchi lambi cheksina chatchido punsigi asoiba aranba lambi amada thangkiba khongchat aduna tungi lakadaba punchibu arembada manghangumsi punna chekshin minasi.